Un avion tient en l'air grâce aux forces exercées par l'air sur ses ailes. Et nous connaissons bien la force que peut développer l'air sur les objets. Si l'air est immobile, ces forces sont nulles. Mais dès qu'il y a du vent, l'air peut faire avancer un bateau ou une planche à voile ou faire voler un cerf-volant. Il n'y a pas besoin d'ailleurs d'une voile. Il suffit de voir les dégâts occasionnés par des vents violents lors des tempêtes, comme les arbres déracinés ou les toitures qui s'envolent. Ces dégâts sont provoqués par des forces de poussée sur les objets. Ces forces sont proportionnelles à la vitesse du vent. Plus le vent est violent, plus la force est importante. Elles peuvent être provoquées par le vent, c'est-à-dire le déplacement de l'air par rapport à l'objet, mais aussi à l'inverse, par le déplacement de l'objet par rapport à l'air. C'est la sensation de vent que l'on ressent à moto ou la force que l'on va ressentir sur la main que l'on passe par la vitre d'une voiture. Dans le cas d'un avion, la force résulte des deux mouvements, le vent et le déplacement de l'avion. Cette force est également proportionnelle à la surface de l'avion, d'où les ailes pour augmenter cette surface. Plus la surface des ailes est importante, plus la force exercée par l'air en mouvement est forte. Une force n'est pas seulement caractérisée par sa puissance, mais aussi par sa direction. On pourrait imaginer que la force exercée par le vent est toujours dirigée comme le vent. Mais c'est faux. Si la surface de l'objet fait un angle avec la direction du vent, la force sera inclinée. On peut le comprendre facilement en jouant au billard. Imaginons une boule